Azul d ameqqran ɣef kra n win iheddren lhedra-agi. Zdaxel tmurt taqbaylit neɣ berra i tmurt taqbaylit, anda yebɣu yili win iheddren lhedra-agi. Ass-agi-ni, a Leqbayel a Tiqbayliyin, aql-aɣ le 14 février 2025. Ad ceggɛeɣ tanemmirt tameqqrant, taḥmayant, i kra n win yellan, i kra n win mi kksen awal, i kra n win i sderɣlen allen-nsen belli ur s-kkiten ara, qeflen-ten zdaxel les cellules, ɣef widak yesɛuẓẓgen, kra n win yesɛuẓẓgen, gren-ten zdaxel n yexxamen, ur sellen ni ṛṛadyu, ni ajurnan, ni tilivizyu. Lbaṭel aberkan deg ddunit. Ulac ar ɣur-i, ulac kra n ddyana i d-yennan xedmet akka. Ulac kra n l'idéologie i d-yennan xedmet akka. Tura tagini ttusemma d tagi mi neqqar s teqbaylit lǧuhala. D acu i d lǧuhala a Leqbayel a Tiqbayliyin? Ticki argaz ad yesteḥqer ɣef wayeḍ-nni. Tamḥeqranit tuɛer mliḥ mliḥ deg ddunit. Ihi ass-agi, Ḥsen n Valenciennes, amɣar-agi deg Uqbu, amɣar-agi deg Welma, lɛeqliya-w, ṭṭbiɛa-inu, ayen i fi ttxemmimeɣ iḍ d wass, ḥaca wigini i ixeddmen akka lbaṭel i yergazen nniḍnin, i lxalat nniḍnin, axaṭer nutni ǧehden, kulci yella gar ifassen-nsen, ama d les avions, ama d lmdafaɛ, ama d la police, ama d iǧadarmiyen, kulci gar ifassen-nsen. Ḥeqren wid nniḍnin. Tamḥeqranit tuɛer. D ayfi ala ttmettaten Iqbayliyen d Teqbayliyin zdaxel lebḥur. Atni ččuren deg-sen leḥbus, wid nniḍnin ttrajun nnuba-nsen melmi ara d-taweḍ, ala ṭṭalayen melmi ara ten-id-yaweḍ nnuba-nsen, hiba ad mmten deg lebḥur neɣ ad rkun zdaxel leḥbus. Ihi ass-agi-ni lekteb-inu, ma tebɣam ad teẓrem belli d lekteb neɣ ad twalim belli d ṣṣeḥ, ihi ad ɣreɣ i tudrin n Leqbayel. Axaṭer lḥeqq belli ad yettwibnu a Leqbayel a Tiqbayliyin, ḥaca tudrin, akka i ṭṭalayeɣ akka. Ḥaca tudrin ara yebnun lḥeqq, mačči deg temdinin ara d-ikk. Ihi, a Leqbayel a Tiqbayliyin, ilaq-aɣ, ilaq-aɣ ad nwalit lḥeqq ar zdat-neɣ, mačči ar deffir-neɣ. Ilaq ad t-neṭṭilt ar zdat. D lḥaǧa yuɛren mliḥ mliḥ. Walakin ilaq yal yiwen seg-neɣ, d aqcic d taqcict, d ilemẓi d amɣar, d tilemẓit d tamɣart, ilaq-aɣ akken nella ad d-neffɣet ar ubrid, ad nɛeggḍet, yeḍra fell-aɣ lbaṭel. Fiḥel ad trajum aberrani ad d-iruḥ ad aɣ-imneɛ, ur d-ittruḥ ara. Ur d-ittruḥ ara Umerruki, ur d-ittruḥ ara Utunsi, ur d-ittruḥ ara Urumi, ur d-ittruḥ ara Umirikan ad aɣ-imneɛ. Ḥaca aqbayli ar wayeḍ, kra n win iheddren lhedra-agi ad iruḥ ar da. D wagi d aɣ-iqqimen, d wagi ara d aɣ-d-issufɣen deg lmizirya-agi i yella akkagi, deg lbaṭel-agi i yella akka, deg tmeḥqranit-agi nettwaḥqer akkagi. Ḥaca wagi a Leqbayel, a Tiqbayliyin, kra n wanda tellam, ddmet wagini. Wagi ssuriɣ belli a ɣ-yawi ar ubrid n lḥeqq, ar ddula n lḥeqq. Tura la teṭṭalayem ad uɣaleɣ ar wayen i d-qqareɣ deg wayen iɛeddan ɣef wayen yeḍran aṭas aya. Ala d-ittuɣal, yettuɣal-d, iban, mačči d lḥaǧa n lɛali a Leqbayel, a Tiqbayliyin. Ad d-iniɣ yiwen wawal, yezmer lḥal ad yaɛer. Talalit ara d-ilal ar ddunit tmurt taqbaylit, axaṭer deg leɛmert i tesɛa ddula-ines. Tmurt taqbaylit deg leɛmert i tesɛa ddula-ines. Ihi s wagini i s ara d-ilal ar ddunit. Imi ara d-ilal ar ddunit, ilaq-as ad texdem lḥeqq. Xaṭer deg wasmi i d-tlul yemma-s n ddunit, tamurt taqbaylit, d wid nniḍen i tt-iṭṭfen, i tt-iḥekmen, ur d-tlul ara. Dɣa sɛeddan ddunit-nsen deg lbaṭel ar lbaṭel. I tura aql-aɣ netteddu deg le 20 avril 1980, le 20 avril 1980, yeskumasi abrid-ines lhedra-agi, aql-aɣ nessaweḍ ar wagi, mi mazal ur ibedd ara zdaxel tmurt taqbaylit. Ihi a Leqbayel, a Tiqbayliyin, ma tebɣam ad tḥesset i wawal ara d-iniɣ tura, nekk ar ɣur-i d ayen ur nferru ara akk, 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 akk. Yella yiwen zzman, leqrun n 14, n 15, n 16, n 17, n 18, même 18-agi qqareɣ-t-id daymen, aseggas i fi d-wwḍen widak-nni yesɛan akal n tizegzawin, en 1830. Deg imir-nni, 40 sna après, ṭṭfen tamurt taqbaylit. 1870. Ṭṭfen tamurt taqbaylit, kruẓin-tt akken ilaq. Sacrifié, pacifié. D acu xedmen deg tudrin, tudrin n Leqbayel? Xedmen-asent ṛṛay i si taddart, yal taddart, tmurt taqbaylit, rran-as belli ad texdem ayen i s-iɛeǧben zdaxel taddart-nni. Mi berra i taddart-nni, ur tettikkiw ara. D tin mi qqaren l'autonomie. L'autonomie-agi ittusemma taddart-nni, deg way gar-asen ad nnejmaɛen, ad xedmen kullec. Ad aɣen ccix-nsen ara yesseɣren Leqran i warraw-nsen, ara iẓallen yes-sen, ad iẓall s ccix-nni, ad yettadan, walakin mačči d ddula-nni i t-yettselliken. D taddart-nni ara isellken ccix-nni. Deg 62 ar ass-a, mačči d taddart-nni i yettselliken ccix, d la mafia-agi, les gangsters-agi, d ddula-agi, i rran akka d ddula, nettat ur telli wara d ddula. Ihi, aǧadarmi amezwaru, apulis amezwaru, d winna d ccix-nni n taddart yettxelliṣen akkenni, i yettawin kra n les renseignements. Yettusemma taddart-nni ur telli wara gar ifassen n taddart-nni. Tura, les comités-agi de village ixeddmen akkagi, yal taddart tmurt taqbaylit, ur tettaweḍ ara ar wayen yelhan, axaṭer ccix n tudrin-nni akken ma llan d widak yesɛan lwazir, lminist-nsen i ɣ-issawaḍen kra yellan lexbarat. Ihi tura a Leqbayel, a Tiqbayliyin, d acu i ilaq ad t-nexdem tura? La wen-ṭṭalabeɣ ass-agi, meḥsub am akken ssawḍeɣ belli ɛeggḍeɣ, ɛeggḍeɣ, ṣafi 8 snin ayagi la d-heddreɣ deg telwiḥin-agi, ttaddameɣ-d wagi, umneɣ s wagi, la carte d'identité-inu, attah, umneɣ yes mliḥ mliḥ. Walakin ur ẓriɣ ara acuɣer Leqbayel, Tiqbayliyin ugin, ur bɣin ara, neɣ ur ssinen ara d acu i d lmeɛna n tsertit. Llan kra imexṭa, les militants, widak-nni ḍurren-iyi mliḥ mliḥ, ḍurren-iyi. Widak-nni d-iqqaren akken aql-i d amilitant deg Paris, neɣ aql-i d amilitant deg lɛaṣima deg Lezzayer, aql-i d aqbayli algérien. Wigi akkit ḍurren-iyi mliḥ mliḥ. I tis snat, widak-nni qqaren akken la politique moi xaṭi, tasertit i nekki xaṭi. Ilaq-aɣ ad neẓret belli d tasertit i ibennun, i yessedramen, yerna tasertit xas tugiḍ-tt, nettat attan deffir weɛrur-ik, ad k-texdem. Nettat ur k-tserreḥ ara. Kečč i tugiḍ-tt, nettat ur k-tugi wara. Kečč ur tebɣiḍ ara ad txedmeḍ tasertit, llan wid i tt-ixeddmen deg umkan-ik. Mačči kif kif nettat tẓallit. Ma ur tẓulleḍ ara, yella wara iẓallen deg umkan-ik. Xaṭi. Ma ur tẓulleḍ ara kečč, yiwen ur iẓull deg umkan-ik. Mi tasertit, qqim ur tt-xeddem ara, yella wara tt-ixedmen ɣef uɛrur-ik, ɣef yisem-ik, xas ur tebɣiḍ ara. Ihi, yyaw ad teẓrem, yella yiwen lweqt, timura-yagini timeqqranin uzzlent ad d-ṭṭfent akal deg tmura, ad ṭṭfent timura. Tura bɣan lprésident-agi américain, tweḥḥdeɣ d acu i yebɣa ad t-yexdem, mais mačči d netta. Yella yiwen lweqt, wwin-d irgazen d lxalat, wwin-d lqum, en 48, qrib 80 ans ayagi, qrib 80 sna, wwin-d lɣaci, irgazen d lxalat d warraw-nsen d yemɣaren-nsen, wwin-ten, sersen-ten dihin deg la Palestine, tin mi qqaren la Palestine. Wwin-ten, sersen-ten dinna. Qrib 80 ans, tmurt-nni tuɣal d tamecṭuḥt fell-asen, ur sen-d-tekfi ara. Wten ad nɣen, nɣan deg-sen kul ass d lmut, yal aseggas neqqen deg-sen, ugin ad faken. Tura ad ilin waḥed n 2 imelyan neɣ 3 imelyan deg lɣaci-nni. Tura, ala heddren belli ad ten-id-awin sin lɣaci-nni, ad ten-kksen ssinna, ad ten-awin, ur ẓriɣ ara wanda ad ten-awin, bɣan ad ten-awin ar Maṣer, neɣ ad ten-id-awin ar la Jordanie. Yella yiwen n lweqt, d wid-nniḍen i d-wwin ar dinna, tura ad kksen widak-nni n dinna, ad ten-awin ar berra. D wagi d awal-nni, acḥal d tikkelt i d-nniɣ awal-agi deg les vidéos-inu, tzemrem ad tnadim ad t-tafem. Awal-nni s-qqaren akkenni iɣerdayen n lexla, ssufɣen wid deg uxxam. Yella yiwen n lweqt, ça va faire 80, qrib 80 ans. Il y a 78 ans. Wwin-d lxalat, wwin-d lqum deg berra. Wwin-ten-id, sersen-ten dinna, uɣen-asen kra imerṣun deg wakal, sersen-ten din. Tura, widak-nni d-wwin akken uɣalen meqqrit, smeqqren, bɣan ad ttwesɛen. Alors, wigi nniḍen i ten-ittɛawanen akka deg les années-nni, déjà il y a 80 ans i ten-iɛawnen, i ten-iwwin ar dinna, tura bɣan ad ddmen lɣaci n dinna, les Palestiniens, ad asen-ɛiwden amkan, belli ad ǧǧen lisaɛ i widak-nni nniḍen. Tfehmem-iyi-d d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ? Tagini, c'est la première fois deg ddunit iɣerdayen n lexla ad ssufɣen wid deg uxxam, widak-nni deg uxxam i iḍelmen. Ẓrem lbaṭel d acu i ixeddem. A Leqbayel, a Tiqbayliyin, ilaq ad tellim allen-nwen, ad tellim imeẓẓuɣen-nwen, ad tessufɣem ilsawen-nwen, ad thedrem belli tamurt taqbaylit ilaq ad d-ilal ar ddunit, belli ur tqebbel ara ad yeḍru yid-s wakka, neɣ ma ulac, même nekkni. Aql-aɣ deg 60 sna-yagi kan, tellet l'identité-nneɣ, lhedra-nneɣ, llebsa-nneɣ, lmakla-nneɣ, tikli-nneɣ, idurar-nneɣ, isaffen-nneɣ, luḍayat-nneɣ. Kullec meḥsub yeddispari. Acḥal iberdan i t-id-nniɣ. Heureusement, heureusement, yella Dda Lmulud Mɛemmri, le 20 août 80, yexdem une petite conférence. A Leqbayel, a Tiqbayliyin, aql-aɣ newweḍ ar yiwet ccafa meqqret mliḥ mliḥ. Ilaq-aɣ, kra n wanda yella uqbayli, kra n wanda tella teqbaylit, ilaq-aɣ ad teddmem tigi. Ilaq ad tennalem talwiḥt am tagi, ad as-teḥkum i telwiḥt am tagi, walakin mačči d iniɣ ara tettnaɣem, wa ad ittnaɣ wa deg la vidéo ar tayeḍ-nni. Ad tettminɛalem lxalat irgazen, ad tuɣalem d iɛdawen yerna deg leɛmer t-id-temlalem. Yiwen ur yessin wayeḍ. Yiwen deg Tizi Wezzu, wayeḍ deg Bgayet, wayeḍ deg Uqbu, ad ttminɛalen, ur myussanen ara, ur myeqraben ara deg leɛmer t-id-mlalen, ad ttminɛalen. Iga ara d-theddrem amek ara nebnut tamurt-nneɣ, amek ara tt-nebnut, amek ara nexdem s lḥeqq. Ad tuɣalem ad temɛayarem, yerna lketṛa deg-wen ur d-skanayem ara udmawen-nwen, ur d-skanayem ara leɛlam-nwen, ur d-skanayem ara ad teffrem deffir rideau, neɣ ur d-teqqarem ara ismawen-nwen n ṣṣeḥ, ad teffrem deffir l'écran, yerna mačči d ismawen-nwen iṣeḥḥan, ad tettnaɣem, ad tettemɛayarem. Nniɣ-t-id acḥal d tikkelt, takniwin, irgazen-nni i yuɣen akken acḥal d tikkelt ttaɣen snat lxalat, deg mi ara yeffeɣ urgaz-nni ṣṣbeḥ ad iruḥ ar lxedma-s neɣ tidak-nni ad tt-rrent i yiniɣ ad ttemɛayarent snat lxalat-nni. Ihi, irgazen-nneɣ d lxalat-nneɣ, deg wasmi d-nnulfant tigi, uɣalen i ara hedren tasertit, amek ara wennɛen tudrin-nsen, amek ara wennɛen timdinin-nsen, amek ara ilin d ddula, s wagi ad d-ssemɣin iman-nsen, amek ara xedmen ddula, ttarran-tt i temɛayrit. Neɣ irgazen i yebɣan ad asen-ixdem, irgazen i yebɣan ad xedmen leɛlam, ad xedmen ddula, lḥeqq, aṭas n wid nniḍen i d-ikkaten deg-sen. Awal amezwaru ad k-d-yini, ad k-yini d aqbayli algérien. Anda i yella wawal-agi? Amek i tebɣiḍ ad iliɣ d lɛebd ur nhedder ara lhedra-agi i d-heddreɣ akkagi, ad t-rreɣ d gma? Yettusemma d lǧar, mi mačči d gma. Mi win iheddren lhedra-agi, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ ur k-t-ifki ara lḥal, mačči d gma-k, axaṭer yiwen wawal i tesɛam, yiwet tmurt i tzedɣem. Wayeḍ-nni atan yebɛed, awehrani, aqsenṭini, neɣ ad nini ismawen-nsen akken neqqar tamurt taqbaylit. Tella tmurt tacawit, tella tmurt tamẓabit, tella tmurt tatergit, tacenwit. Wid yerran iman-nsen d aɛrab, ad as-nanef ad ihder taɛrabt-is. Ihi, a Leqbayel, a Tiqbayliyin, ass-agi aql-aɣ d lǧemɛa, le 14 février 2025. Ilaq-aɣ ad nxemmet, mazal yumayen n wussan, azekka le 15, sell azekka le 16. Ilaq-aɣ ad d-nemmektit d acu i yeḍran le 16 février 2019. J'étais ad bayɛeɣ i lɣaci n Xerraṭa, i yirgazen d lxalat n Xerraṭa. Ḍemɛeɣ deg Rebbi, ncallah, lxuf-agi i d-iɣlin akka ɣef tmurt taqbaylit, kra n wanda tella, qrib 5 snin-agi tura, ilaq ad iṭṭerḍeq, ilaq ad ibeɛzeq, ilaq ad d-uɣalen. Ama d la diaspora yellan berra i tmurt taqbaylit, ama d wid yellan zdaxel, hiba nfak takit deg yiggwas neɣ deg ccehr ad nemmet takit, neɣ ad nlalet deg yiggwas ad nimɣuret, tamurt taqbaylit ad tɛelleq le drapeau-agi-ines deg kra yellan d tiɣmert deg tmurt taqbaylit, deg kra yellan d tazemmurt, d axxam, d l'école, d lkazirna, d sbiṭar, d taddart deg tmurt taqbaylit. Vive le MAK, vive imeɣnasen n le MAK, vive tamurt taqbaylit, indépendant, s ddula-ines lḥeqq ara texdem. Axaṭer lbaṭel a Leqbayel, a Tiqbayliyin, jamais ad idum. Lḥeqq, ansi tebɣu tekk ddunit, ad d-iban lḥeqq. Akken tebɣuḍ teskiddbeḍ, yiwwas ad d-iban ṣṣeḥ. Ihi a Leqbayel, a Tiqbayliyin, uɣalet-d ar ṣṣeḥ. Ḥaca ṣṣeḥ ara ɣ-isellken. Tanemmirt, ar tikkelt nniḍen. ma d agella ur mmuteɣ ara.